Chamgei bororienyon nebo Kalenjin. Noni ko Olchore arap Chepkulei. Ako ng'alyo ne komoche amwa ko komoche ang'alale ng'alek chekingen chechang chebo uotet ak meng'otetab Transmara nebo Kipsigisiek ak Masaek. Meng'otoni kobo keny, keny nemokimuche kemwa kele au. Koten komi Kipsigisiek kokimi Kericho asikochortagei kokakosir Kakosubet, kokiba kot kopcheak Kipsigisiechu. Mi Kipsigisiek chekibunu South. South ko kokile South, yani kebeberta nebo Chepalungu Kong'asis. Ako bitet en oinet nekikuren Chepkulu. Asikomi Kipsigisiek chemi komostab Kong'as, komosta nebo Cherongo en Chepkulu. Ko kiu Kipsigisiechu korekto kouon koker emetab Tanzania, amun emonito ko baraa, mi komosin ak komosi. Chekiu kobun kebebertab Kong'asis ko chekirop oinet nebo noton nebo Chepkulu ak ityo kolong komosi. Meng'otoni ko kimi kong'eten komi boisiek chekiu ot Arap Kisiara. Amu Arap Kisiara ko kiite okot kong'wos Masaek ak komeng'is ak Masaek ak kotoret murenikab Kipsigis kobar tugab Masaek. Ko kikokiyokto ine kou chito non kikure Sekeiyot. Lakini nesire tugul komoche konai biik kouni. En Transmara komi Kipsigisiek konyil oeng. Chuto chekibunu olin Waldai, chekiba komeny akoi koinutik alak chon kiakose ketebe besio kele mi kandoik alak cheboldos lakini moingen meng'otosiek choton. Mi emet nekekuren Kilgoris. Komoche inai ile ki Kipkoris. Ako yoto any ko kimenye Kipsigisiek, ibwat administrator nekibo chumbek, kampunitab chumbek kotomo koik Kenya a colony, ko kiindochin chumbek chekikikuren East African, kikuren Imperial British East Africa. Ko ki secretary nekibo chumindet nekikuren Rudolf German nekibo eunisiet Kilgoris, ko ki administrator. Ko kikikuren Arap Ongon, Kibowen Arap Ongon nebo Kipcheromet. Boyot ne ki netai kotech Kapmwan en Kilgoris 1959. Mi boisiek chekiu ot Arap Borosio nekimenye tulonok chekikuren tulonokab Borosio, lakini en nguni kekuren Boroko. Areaisiek choton mi boisiek chekichang. Mi boyot nekikuren Kipkoskei Arap Kerich nebo Kipsamaek nekimenye ole kile Keiyan. Mi koret nekekuren Changoi, lakini kikemwa kele Shangoi. Mi ole kekuren Muito. Muito komiten olinbo Ngororu, mi emetab Uasin Gishu. Ako Muito ko ele kikitoken, yani kingome David Livingstone en olinbo Tanganyika, karibu en 1870. Kenam charunyen Muito ak kelenchi biik matin kobeni kokweng'wong. Ko kingonyone en Tanganyika akoi kobun kokwotinwek alak bakoit ele kimi Kipsigisiek, konyorchi Kipsigisiek tulwet age. Kokuren Kipsigisiek yu kikinomen Muito, kekuren Muito yoto akoi nguni. Mi emet nekekuren Tumbelio. Mi emet nekekuren Tebesonik, ako mi Masaek orit yon. Mi tulwet nekekuren Muguleldo nemi Kilgoris, ako mi Masaek mpaka orit. Aya, ko ngeba komosin bitet en oinet nekikuren Mogor, komi emet nekekuren Karia, ole kimi boyot nekiamwoun besio kitienen Kipchamba tiendo nemwoe kole Abu Sekit. Abu Sekit tiendo nole kimiten sikindo agenge ko boyot nekikuren Sitienei Arap Lemeto kibo Matobori boyondo noto. Kwandap ot Kibomwae, ot Toi Lole, ot Kimanyur ak alak chechang bo Matobori ko kimenye yoton. Mi korik chekekuren Arap Roronye chebo Kipkende chekimenye Karia keny olinbo 1900 asinyokeu. Ak any biik alak, mi boyot nekikuren Kiprotis Belek nekibakomeny akoi Tanzania nebo oret nebo Kaptuikong. Kisich ot Barketet, ot Tindwek ak alak chechang. Ko kanamwoe, miten biik chechang, kobit any koinutik chechang chemi orit chetinye Masaek mpaka nguni. King'et Kipsigisiek alake en Masai amun kamwoe kityo uotet nekibo kotom koit chumbek kotokomi Arap Kisiara. Asiany en kenyisiekab olinbo kenyisiekab 30, yuto kausaus chumbek Masaek chekimiten olinbo North Rift, korik oeng chekikikuren Uasin Gishu. Angandan kitun kopcheak kokamoyo ng'alekab kandoinatetab Orkoik komong chekekuren Moitani. Kobwa Transmara. Konyon boyot nenyon nekikikuren Kiptobon Arap Chepkulei, ko kimenye tulonokab Borosio. Kot ko ot en kurenoik chok komi boyot nekekuren Kap Chepkulei chebo Kipsigis chebo Kap Kerichek. Komi korik chekekuren Arap Tobon. Ko boyot nekimenye Borosio, cham kiwolo kele Kiptobon en tulonokab Borosio. Aya, ko ngemwa any, kotun kakobwa Masaekab Uasin Gishu, konyo king'ol ak Kipsigisiek. Komeny tugul kong'eten Olol Masani, ak ityo koba kole kole, kotun besyo kobargei icheken en icheken, koba Uasin Gishu korekto lekem en Kilgoris, kotaban Kipsigisiek. Ako kakikapsigei Kipsigisiek. Kotun kityo, amun kingechop, mi kiwotet nekikichop en kwenutab emetab Kericho ak Narok, Narok West yoto, kokichobe chumindet nekikikuren Kipsimbit 1948, kechop mpakait nekikuren Sumoen en 1948, nekikakichop mbaret nekiwotone straight kong'eten oinetab Enkebai, non cham ikose komwoe Kipchamba en tiendab Mugenik, Enkebai, Enkebai oinonoto, ak kwo akoi kotor Kosobet, kekuren Sumoen. Sumoen ini ko kikiyeten, kimokechomdo kiy age en tua, ko ki oret nekimoche kekirindaen miondo anan kaliang'at nekikuren tsetse fly. Kaliang'ik chekikuren kipkaliang chumindo noto amun kinome kora, moche kokirinda tionyoto. Ak nebo oeng ko kikimoche kebosen uotetab Kipsigisiek che kikikerta Transmara, komatakobwa chetokomi Bomet, ne noto ko ki Kericho en kasarato, komakichomchi. So, kobur any kiwotonoto en kwenet yon. Aya, kibur any en yono kiwotoni ngandan kitun kepchechi biik, ko kikinome biik, kikinome biik kot kimi kirwokindet nekikikuren Ole Kapei anan kikuren Kipsigisiek Arap Koabi, nekitun kebar en kenyitab, karibu kenyitab 1973, 74 yon kebar. Koit any kong'et serikalit kityo konam tugab Kipsigisiek ak koyum ak kole Kipsigisiek komwa chito. Amun kiit keker beek en oinetab Nkebai, kimi kemeut kora en nekibo 1974, keet kele mat koba chi koba kokoikoi che Kipsigisiek, kimoche Kipsigisiek kou koba Kericho, kowek koba Kericho. Lakini komakimwa, keket tuga, kebel korik, kelian, kouit kasit inei. Lakini kimuita biik, lakini mataketwa en yon. 1966, en let ngewek let, ko kimi Nandiek chekikabwa ak Masaek en Uasin Gishu ak Keiye. Koit keusaus Nandiek, kereben tua kelion, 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 bakoseretyo. Amun kiit ot kikose komwoe boisiek kele en 1966, 65 yo. Sinyochi kat pikipiki no. Kong'et en 1965, 66 yo, kong'et Nandiek koker kole kakousok icheket. Ngandan kitoreti Kipsigisiek kole kokirinda boriosiek chekibit en kasarato. Kowek kaa, kot kokile kiya sotonik amun kingobwone kotiu tua chechang. Lakini kikireben tua Masaek ketar kele kiyomokei Masaekab Uasin Gishu ak chebo Siria ak kereben tua ak chebo Moitat. Kowek any olimbo Uasin Gishu ak sotonik chekakiyat koseng'eng amun momi chego amomi tua. 1966 kinam kewekchikei Kipsigisiek korikab Masaek. Okot konyon ko kikibet boisiek chechang. Mi boyot nekikikuren weritab Mwolomet arap Chepkulet nekikikuren Kiptuya nekikibar en elekile Kipokeri. Amun kimi konyon elekile Oltiol, komong Masaek chekibunu elekile Kipokeri kebar. Lakini tugul en tugul ko kiit kou Kipsigisiek kowek anyun koker kong'asis, konyokomeny alak Olol Masani, koba alak olimbo Emarti, olimbo Kabolechon, ak kopcheitake kot kiba alak koba mpaka Londiani ak ano komoswek alak, amun kiet boriet nekikoromit amun kingokanam Kenya katiaknatet en chumbek, konam kelewenis ak kolian, kolian, ko kimi MP nekikuren Jiroine Konjela. Ko kicham kolen biik, aya, kosom ng'echeret okonon, lakini mako onai ole ma ane nekoito mbaret, boisiekab Maasai. Obwan obur ak okonon. Lakini en 1971, kechop bilit nekikiyonchi surveyors kobwa Transmara, ak nyokebir mbarenik, kechop mbarenik kekuren group ranches. Ako group ranches ichu ko ki oret neuon kikimoche keng'oten kora Kipsigisiek asimatakonakta. Amun kikichop ngunon en lekem nin kapchei ak Tanzania kechop mbaret nekikikuren Soilal en Ong'ata Barikoi, kechop mbaret nekikuren Moiyoi, kechop mbaret nebo Kirinkani. Kong'et any Kipsigisiek, kaking'ot mbarenik chuton somoku Kipsigisiekab Ong'ata Barikoi kopchei ak Tanzania, lakini makonoku koker komosi. En kebeberta nebo Ngo ko kimi mbaret nekekuren Olalui, nekikakilei Masaekab Uasin Gishu obutyin Kipsigisiek, kobutyi Olalui group ranch. Aya, ak any mbarenik alak chemi orit, mi Keiyan, mi ak komoswek alak chebo Shango yoon. Lakini kebwa Muitan, komi mbaret nekikuren Siartuka group ranch, ak nekikuren Chibiship group ranch. Ko Olol Masani ko kikakile bo Ndoroko. Aya. Kong'et any en mbarenik chuto tugul ko kikakilenchi, aya, Kipsigisiek ko neng'wong'et Chibiship, neng'wong'et Olalui, Komi mbaret nekekuren Olongolin, ko kikakikoi Kipsigisiek, ko kikikoi, kikonu Siria Olongolin ak kokonu Ong'ata Barikoi. Lakini Olongolin, yani, ko en Muitan ko kikon Kibishi. Uasin Gishu kokon Olalui. Ak kele yani Kipsigisiek, makietin ak kosom yon imoche ichut mbaret age ne mara me member nebo ichut mbarenichu. Komiten ng'alek chekiunon ko, lakini kit nemi ko ni. Meng'otetab Transmara ko kikochutkei Masaek ak Kipsigisiek kou kelekab ting'ong'et. Momi age nekelelen makionen mbarenyin. Neyoche konai biik ngomwoe kole kiue Kipsigisiek Transmara konai kole Kipsigisiek chekitai. Amun niker kora Masaekab Isiria chebo Kabutyei Ndorobo, ko ngisib atindoniondenywan kowekto mpaka Kajiado. Amun kibarkei Masaek chekekuren, kikionan Masaek, mi boryet nekikiyeme bororiet nekikuren Ilogolala. Komwe alak ak komwe en kemeusiek ak kobwa mpaka Transmara. Ko tun kobwa, kokameng'is en Transmara. Komeng'is kole tun kobarkei ak Kipsigisiek amun kimenye Kipsigisiek. Kinyokomeny tugul kotom ot kepchei oloto, kotom koboikei chumbek. Kimeny olibo Kaplong, sikai kele Siria ak Kaplong, ko ngemwa en atindonikab boisiek ko kimi arap Kisiara. Ko kikibarkei en yoto bo kong'et Long'otik. Kebar Siriaek, kong'et Long'otik, kebarkei kong'et Long'otik. En yoto tai kele yon mi Long'otik kele Kaplong. Mi kainutik chemiten Chepalungu chechang chekibo Maasai. Inyoru kainet neu en kou Sotik nguno, inyoru ele kile Rongkena, miten kainet neu Oltepesi, Ndanai, inyon kora mi kainet neu Shongiroi, ak kainutik alak, Bailanda sikor ole kile Oreiyet, Oreiyet ko ainet, ak kainutik alak. Yani ko kimenye Kipsigisiek ak Masaek kou noton. Lakini ko tun any kityo kakokwanykwany emet kou non. Ko ngomwa chito nebo nguni amongen atindoniondonon, ko ngosis kolelen kitoek Kipsigisiek en emoni. Amun kotomo any chon tugul ko tun any koit Kipleliot nenyokochobe mpakait age neter. Nikachopchi Kosobek, amun kimi boisiekab Kosobek, mi chebo Kipsigisiek, mi chebo Maasai. Komong mbaret kou non. So mie konai chito kole emoni ko koret, ako koroni komenye biik chebo kou noton. Kikurenon Olchore arap Chepkulet.